Llongyfarchiadau, rydych yn gynrychiolydd. Dyma fideo byr am eich rôl. Beth yw Cynrychiolydd Academaidd? Mae Cynrychiolydd Academaidd yn fyfyriwr sy'n eich cynrychioli ar faterion a syniadau sy'n effeithio ar eich cwrs. Felly, o'n i'n teimlo'n bod hi'n bwysig bod adborth y myfyrwyr a'i barn nhw yn cael ei basio ymlaen, nid yn unig o fewn yr ysgol, ond hefyd ymhellach at yr undeb. Felly, bod ni'n gallu newid pethau'n fwy felly. I became a student academic rep because I wanted to make sure that everybody in our program got the best out of their experience. Yng Nghaerdydd, mae gennym dros 1,000 o gynrychioliwr, tua 1 i bob 8 ar 20 myfyriwr. Mae'n mynychu cyfarfodydd paneli staff myfyrwyr gyda chynrychiolwyr eraill a aelodau uwch o staff y brifysgol. Yma, mae'n codi materion o'i carfan ac yn awgrymu datryliadau fel gall yr ysgol gweithredu a gwneud gwelliannau. Fel myfyrwyr, gallach wastad dibynnu ar eich cynrychiolwyr i helpu mynegu eich barnau i'r brifysgol. Os oes unrhyw faterion sydd ddim yn ymwneud â'ch ysgol, gellir ei cymryd i lefel uwch. Pob tymor, mae cynrychiolwyr ar draws eich coleg yn dod at ei gilydd i drafod materion a syniadau ynglŷn eich coleg. Enghraifft o hyn bydd amserlenni aroliadau. Roeddynt yn cael ei ryddhau 4 wythnos yn unig cyn yr aroliadau. Roedd cynrychiolwyr o nifer o ysgolion am newid hyn, felly aethant i'r fforwm coleg, a nawr, oherwydd yr ymdrech hyn, mae'r amserlenni'n cael ei rhyddhau 6 wythnos cyn arholiadau. Roedd hyn yn rhoi mwy o amser i fyfyrwyr ar gyfer trefnu adolygu, ac mae myfyrwyr rhyngwladol bellach yn cael mwy o amser i drefnu trafnidiaeth gartref dros wyliau'r gaeaf. Roedd llawer llai o straen ar fyfyrwyr yn y pen draw. Felly, dwi'n meddwl mae'r llwyddiant mwyaf eleni oedd roedd llawer o'r myfyrwyr yn teimlo nad oedden nhw'n nabod y staff yn dda iawn. Ac felly, ar ôl trafod gyda cyfarwyddwyr, myfyrwyr olraddedig, fe wnaethon ni benderfynu byswn ni'n dechrau cael noson ambell i waith y flwyddyn mwyn i ni gymdeithasu yn anffurfiol felly a jyst dod i nabod y staff yn well. My biggest achievement this year has been putting together a report to assess student views on how they feel about placement fees. Students have to pay a certain amount to go on placement, and often students are working for free. So in my year as an academic rep, I managed to have a cancelled due days in module put back on and a lecturer come out of retirement to teach that, and also secured a £2,000 investment for new library books for my course. Seifi dwi fi yw Is-Llywydd Addysg. Mae hi'n gweithio gyda chynrychiolwyr ac ysgolion ac yn eich cynrychioli mewn cyfarfodydd uwch y brifysgol i sicrhau bod eich llais yn cael ei glywed. Mae hon yn rôl wych sydd yn rhoi'r cyfle i chi i fod yn llais dros eich carfan, i greu perthnasau ag aelodau staff uwch a gwneud newid sylweddol. Byddwch yn ennill sgiliau trosglwyddadwy a fydd yn gwella eich CV. Byddwch yn derbyn hyfforddiant a chefnogaeth trwy gydol y flwyddyn, gan y tîm lais myfyrwyr a gan gyd-lynydd cynrychiolwyr academaidd eich ysgolion. Felly, byddwch yn barod ar gyfer eich rôl. A byddwch yn derbyn tysgrifau a gwobrau ar diwedd y flwyddyn. Felly, mae dod yn gynrychiolydd, mae'n swydd reit neis o ran dod i nabod y myfyrwyr eraill. Hefyd, mae'n rhywbeth i roed ar y CV, bod chi wedi cael profiad o basio adborth ymlaen felly, a bod gennych chi rhyw fath o gyfrifoldeb yn y rôl hynny. I would definitely encourage everybody to get involved, if possible, within the student rep scheme. I think it's a brilliant way of developing your personal skills, meeting and liaising with staff and students, and providing a voice across the whole of the school is a brilliant opportunity. If you see something that you're not sure why the university does it that way, you can challenge it and they do listen, and things have been done, like I've seen it happen. Plus, you get to go and be involved with the Students' Union and a lot of the stuff that they organise, which means that you get a much fuller university experience. It's been amazing. Nawr, gallwch ennill credydau ac artistiaid o'r gwasanaeth datblygu sgiliau yn yr undeb myfyrwyr ar ddiwedd y flwyddyn. Mae yna hefyd gyfle i ennill cymhwyster o sefydliad arweinyddiaeth o reoli sydd yn cael ei werthfawrogi'n fawr gan gyflogwyr. Trwy gydol y flwyddyn, gallwch hefyd gymryd rhan mewn nifer o ddigwyddiadau gwahanol, fel wythnos siarad, lle rydym yn annog myfyrwyr i rannu eu barnau ynglŷn â'u hysgolion a'r brifysgol, a hefyd gwobrau cyfoethogi bywydau myfyrwyr ar ddiwedd y flwyddyn, lle rydym yn ddathlu gwaith ffantastig ein myfyrwyr a staff.
Mae'r noson gwobrwyo yn cynnwys pryd o fwyd 3 chwrs a gwobrau, I ddarganfod rhagor, dewch i siarad â ni ar drydydd llawr yr undeb myfyrwyr, siarad ag aelodau staff ynglyn â'r rôl neu anfonwch neges ar-lein.